ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯧꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅꯦꯂꯤ ꯀꯄꯜꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯁꯥꯔ ꯀꯝꯔꯪꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯪꯒꯜꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ hangak yaure adi huran besidi amakhatani ado huran ahumni di hairaga siga phari besidi puri besidi amakhatani haidana hoi chumi amakhatani amakhakta se kaigino habide makhoi ahum se lakpa matamda ahum se mak phahodre ani id ani em chen khare ama sitani phahori ba ko mayam ko sumaina ai su tare ba ko amakhakta phahori se hai huran bese duga mayam changna su warak pire aduga id huran bese kamaina changak padagi kamaina nupi sina haidi lekhidri beno kamaina nupi se hat bano habese mayam da haijarake ba ko mayam ko haidi nupi macha se haidi luhong ka da jamak tre haidi luhong bagi din tamdana tha leptana leinara ban nupi macha ni ado ma se tummi bani hai bara kainom hai aduga iduga tummi bani na hai ado tummi ngai sarak siga huran ba hum se changak pane na hai ba ko huran ba sing se su chaku thang loina lak pa hai dune ba ko mokoi su ko ado mokoina changak pa matam adogi nupi sina urba matam urba se ga nupi sina hinghauna bagi haidi luhongga da ba imung ni na ko semjen sajen na mayam leiram gani ba ko leiroi dare ne ko luhongga da ba imung hai ba se nupi dugi sanali kon khangde ama khangde yamna lupa paisa kaya gi poti leiramani hai ba se huran ba sina khanga bane ba ko khangdana changai bane ba huran gai dana ko huran bana khangdana kaidonu da yumom da huran gai ne changak toina te ba adu khangdana huran ba changai mi chigai chiga urba matam da nupi macha sina laurok pa dune ba ko laurok pa siga haidi huran ba hum sina makoi siba tare nupi sina laurei se haibagi wakhallo da adugumba haidi siba tare mina tag ba taradi phudana hatopi ba tare chei ba tare haidana asigumba gi wakhal se makoi hum se huran ba hum sida phawrak pa tanjani ko asiga tanja siga achigai siga nupi macha se mangak samda malele ubukta bathille bako adoidi nupi se hingidra hingaroi bako aduna nupi macha se yam laibak thiba thodok aiduni ko laibak thi re ma ke sigi numi se ma gi marai bak thi ruba numi to oi khare bako aduna haidi aigi wakhalda mayam da thamjening bai nupi macha sina lauramda ta haidi lauramda ta ra ga di ma se mathwai se hingada bane na khalle bako adum aigi oibuduni mayam su dum haibiro bako mayam na haidi dum kari phai kari phate mayam da si aina hariba se chumbra chumda do duni mayam haidi mana lauramda ba taraga ni mathwai je hingjaga da bani sanali kon pu garba su ko thawai phawdi ko aduga nupi macha duna khalli sina haidi huran ba sina changak pa tara badi changa bani na aina laudradi ai posai mayam aigi haidi sanali kon punumak pura chengi ba tare huran ba se huran bani adugi damakta nupi macha sina laujharu bani lauba taraga di mayam changak tana huran ba se phara di phugrani haibagi kanoda nupi macha sina lauruba oiduni ba ko myam ko sigai siga mai marai bak thi btho ure ba ko adona yang huran ba si su moi lekai gi na hairi moi lekai gi lekai maki mabung opam na sumai tawradi aduga lekai yamda haidi nupa na ha yamna leiba mafamda haidi nupa na ha leiba jamna leiba lekai yamda haidi ningon macha hobasu ningon macha leibasu kinara ani ko asiguma se sumai tawrak pa taraga di ko ado mang hakki matung duga asi haidi ichan gumani iche gumane na khandana mana nupi macha duga hatok pidi do asigi kano se kano sidi dum phangdui me masu ko isona dum pidoi me ba mase ko aduna haidi marai bak thiru bani na mati ngasi taibam pa thado chakhare ko khanghoudara aduga lehoriba imung manung ima ipa gi mathamoi da soom godoriba aduga haidi huran basi asigi mama pa sina su kari oina oiramgani jeng kari oiramgani jeng se ai cha se si joroba aina haidi mama pa duna sumaina khalamane ba ko ai cha sina si tawri se kari kino haiba se ko ima ipa phaba haidi macha gi alam no kupsindana warak watembi ba singumba ima ipa haiba se suma thautai adu suma thakta hural bani na chaidi khara cha ta bani phuba ta bani siguma mi singji dine lem thadok pi ganu kaino di matungda amu hanna mi gi thawai lo bai se huran jagi bidu di kaim na te ba ko mayam ko huran ki bidu di kaim na to ba oina khalle ba ko haidi posai ga sangdam naraga haidi posai ga thawai ga sangdam narak pa matam da di thawai na saruk chama hele ba ko adugi matungina ai haibe wane ba ko mayam na lana khanbi gano ma ko
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯀꯣꯟꯒ ꯊꯋꯥꯏꯒꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯦꯠꯅꯩꯀꯣ ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯆꯤꯟ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯁꯦꯐꯇꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯐꯇꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯔ ꯆꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯨꯠꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯨꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨꯀꯣ ꯇꯂꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯀꯣ ꯇꯂꯥꯁꯦ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯏꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯀꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯇꯂꯥꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯂꯥꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯉꯦꯗꯅꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯪꯊꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯨꯁ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯁ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯉꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀோ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯔꯣꯔ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯩꯁా ꯂꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒꯇ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯁꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯧꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯩꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦꯕꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯅꯦꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤꯃꯛꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯏꯕꯁꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ